Yorgun yüz görünümü, sabahları yorgun uyanma, gün içerisinde uyku hali, akşamları oturduğu yerde uyuyakalma. Hep bunlar oluyor tabii ki. Biz neler yapabiliriz? CPAP cihazı ilk tercihimiz. İkinci tercihimize bakıyoruz. Baba yasla bakalım başını arkaya. Şimdi baktığımızda ne görüyoruz? Burunda bir problem var. Ne var burnunda, genizinde? Deviyasyon var, hiç nefes alamıyor. Burnunda şekil bozukluğu var, mandalla sıkılmış gibi burnu var. Ama sorun aslında burnundan kaynaklanmıyor. Aç bakalım baba ağzını, hadi bakalım. Yani bakın, orofaringel inlet ne kadar dar. Hadi bakalım. Yani boğaz kısmı, orofaring kısmı çok kötü. Bir de dil köküne bakacağız birazdan.